Today kita buat teaching problem solving yang ada ditunjukkan video macam mana orang cikgu-cikgu Jepun itu mengajar penyelesaian masalah mereka yang lebih berfokuskan kepada murid untuk menggalakkan murid menakul, ya, terutama dia penakulan murid, ya. So hari ini kita sambung teaching through problem solving 2 dan teaching problem solving 3. Untuk assessment actually sepatutnya dimuatkan juga dalam sesi ini. Saya risau tidak cukup masa, so kita akan bersambung assessment esok hari lah. Lagipun kursus ini adalah berturut-turut, kan, dia berikutan lah. Kalau dari sesi pertama kemarin dengan hari ini dia memang ada kaitan, dan yang seterusnya dia ada kaitan juga. Oke. Kalau di slides ini pensyarah memang dia orang panjang, so hari ini masih lagi slot yang kedua, ya. So a brief review on TTP, ya. Kita refresh back apa yang kita telah disampaikan kemarin, ya. Oke, TTP itu apa tuh? Cikgu ingatkah apa tuh maksud TTP? Anybody can let me know what is TTP? Cikgu Ho, what is TTP? Ada Cikgu Ho sana kah? Oh, barangkali tidak kena dengar. Cikgu Mi, boleh tolong apa itu TTP? Ini yang ada hadiah kemarin. Tidak ingat sudah apa itu TTP kah? Anybody can tell me what is TTP? Ini 3 huruf ini sangat penting, ya. Kita tidak boleh lupa. TTP is teaching through Teaching through problem solving. Yes, thank you, Cikgu Daddy. Thank you so much, Cikgu Daddy. Yeah, okay, correct. So TTP ini huruf ini sangat penting. That is teaching through problem solving, ya. Penyelesaian masalah itu ada 2, ya, yang disampaikan kemarin, yaitu teaching for problem solving and teaching through problem solving. Kalau teaching for problem solving, kita hanya hendak murid dapat mencapai objektif yang kita tetapkan sahaja sebenarnya, ya. Yang kebiasaan apa yang kita rancang, kita mau murid dapat di penghujung PDP kita itu murid dapat menyelesaikan apa yang cikgu tetapkan. Tetapi untuk TTP, teaching through problem solving ini, dia itu akan melibatkan murid sepanjang penyelesaian masalah untuk mewujudkan suasana murid yang mengambil bahagian dengan lebih aktif dalam PDP, dan akhirnya of course akan mencapai objektif seperti yang ditetapkan juga, ya. So kemarin juga saya sudah menyatakan problem solving is an integral part of mathematics, meaning to say dia itu adalah dia tidak boleh dipisahkan, ya. Problem solving itu tidak boleh dipisahkan dalam apa topik yang kita ajar dalam matematik. Maksud dia, asal kita mengajar matematik sebenarnya perlu ada menyelipkan kemahiran, menggabung, jalinkan kemahiran penyelesaian masalah dalam kemahiran yang ataupun standar pembelajaran yang kita hendak sampaikan. So dia tidak boleh dipisah-pisahkan. Oke. Dalam problem tu kemarin sudah dinyatakan juga, selain daripada routine question and non-routine question, kita ada multiple methods, ya. Maksud dia pelbagai cara untuk menyelesaikan masalah, multiple solution, ya. Ada juga soalan yang melibatkan pelbagai kombinasi jawapan, ya.
multiple entry levels. Maksudnya satu soalan itu yang kita sediakan itu maksudnya semua aras murid pun dapat menjawab. Ya. So dalam penyelesaian masalah itu boleh bercirikan begitu, ya, ada ciri-ciri begitu. Oke, tadi sudah saya nyatakan dalam untuk menyelesaikan masalah yang seperti yang dinyatakan itu, cikgu boleh mengajar how to solve problem by for problem solving only, ya, untuk selesaikan masalah saja ataupun melalui penyelesaian masalah, ya. Cara cikgu menyampaikan PDP cikgu itu hendak berfokuskan for problem solving ataupun true problem solving, ya. Itu cikgu sendiri decide lah, ya kan. Okey, lepas itu saya telah kenalkan, kita yesterday memang ada menonton satu video berkaitan teaching true problem solving. Sebenarnya ada 2 video tetapi hanya saya tayangkan satu sahaja. Video yang kedua akan saya share juga nanti di penghujung kursus kita. Okey. Fokus. How to teach mathematics true problem solving. Okey, kita rumus balik juga. PDP yang kita lihat melalui video kemarin, okey, teaching true problem solving, the Japanese approach, okey, ataupun in short, the Japanese call it Miyagi, okey. So, kita tahu dalam satu masalah yang kita kemukakan, ya, kepada murid itu ataupun di sini kita soalan, ya, soalan penyelesaian masalah yang kita kemukakan kepada murid itu, dia boleh menghasilkan pelbagai solution, ya, solution maksudnya pelbagai jawapan, ya, okey, ataupun pelbagai ialah jawapan dia, okey. So cikgu itu bagi problem kan, kemarin tu video kita nampak, dan murid mengemukakan, ya, pelbagai solusi untuk menjawab soalan itu. Kan yesterday kita nampak, lepas tu cikgu akan catat-catat di papan tulis, dia akan suruh murid pergi ke depan untuk menyampaikan, ya, solution mereka macam mana mencari window seat itu kan, tempat duduk di sebelah tingkap, ya. So itu yang memang kemarin kita nampak, so banyak solution. So cikgu bila ada banyak solution, bila murid menyatakan solution, kita nampak di sana akan berlaku comparing and discussing, ya, di mana cikgu membawa murid untuk membuat perbandingan jawapan rakan-rakan kawan dalam satu kelas itu, dan juga dibawa berbincang mengapa ini begitu, kalau dia begitu apa akan terjadi, kan kita dapat nampak di video, okey. Dalam discussing itu akan keluar idea baru, ya, dan ada keluar juga pertanyaan-pertanyaan dari murid ataupun persoalan-persoalan baru dari murid, ya. Ini yang kita nampak the Japanese approach yesterday through the video, the window seat. Okey, secara overview-nya dalam PDP the Japanese approach of teaching problem solving, kita akan nampak introduction. Ya, di awal PDP kemarin kita nampak cikgu review previous lesson learning with the student. Ya, dia tidak terus tunjuk itu soalan, dia akan tanya, ya, refresh back apa yang murid pernah belajar, barangkali dia akan kaitkan kemahiran yang asal itu untuk pelajaran, untuk menyelesaikan soalan ini. So dia akan refresh back student punya pengalaman. Okay, so that is the introduction part. Selepas memberi introduction, dia macam set induksi lah kan. Dia akan diteruskan kepada posing the problem. Maksud dia cikgu akan mengemukakan soalan, ya. Dan itu soalan itu bukan banyak, hanya satu sahaja, ya. Sama ada tiket yang didapat diberi kepada murid itu, adakah nombor tiket
tiket bas kah, barangkali tiket kereta api kah, apa-apa tiket sajalah kan. Yang penting untuk naik satu kenderaan. So, adakah nombor tiket yang mereka dapat itu, adakah tempat duduk itu bersebelah dengan tingkap atau bukan? Ya, so cikgu akan tayangkan soalan dia, okay? Then posing the problem, understand the challenge. So bila pose the problem, cikgu akan menyatakan cabaran-cabaran murid. Ya, dia pose, dia tidak suruh terus jawab. Dia akan bagi tahu apa cabaran yang murid akan hadapi semasa menjawab soalan itu. Dia akan menyediakan pemikiran murid kepada menjawab soalan itu, ya, bukan senang kan. So dia akan banyak bercerita dulu selepas pose the problem. So selepas tu murid akan menyelesaikan problem mereka, ya. So when posing the problem, sebelum murid solve the problem, kita nampak di sana guru-guru mengedarkan juga, ya, template. Dia bagi tahu juga suka boleh guna, kalau ada peluang boleh guna, kalau tak mau guna pun tiada masalah. So it's up to the student to decide their own learning, ya, di sana. Okay. So after that, student akan solve the problem. Okay. In Japan, we normally see students murid kita akan bekerja bersendirian, independently. Ya, dia tidak bekerja berpasangan ke berkumpulan. Ya, they will work on their own. They will try to answer. They will work on their own. Then they have a notebook yang mereka akan tulis saja apa yang mereka hendak buat, ya, macam satu papan putih. Kalau kita here, we use PAK21, kita perkenalkan student whiteboard, ya. So kita suruh budak conteng, tetapi student whiteboard akan dipadam sebenarnya. Nanti kita akan cerita tentang bansho, dan ada kaitan juga, okay? So student akan solve problem independently, dan selepas itu cikgu akan buat discussion with the student, ya, on the board, ya. Papan tulis untuk orang bilik darjah di Jepun itu sangat penting itu sebenarnya, ya. So the teacher will do discussion, compare and discuss the work, and try to guide the student to the final answer. How to find the seat near the window, okay? So of course, untuk kita mengajar, kita ada set induksi dan kita mesti ada penutup, ya. Mesti ada penutup, ya. Tidak sah kalau kita tidak summarize back what we had learned. When we sum back a lesson, kita macam lockdown. Kita lock itu idea murid. Kalau boleh kita mau contain what student had learned in their mindset. We want to pastikan apa yang dipelajari itu tidak masuk kiri, keluar kanan. Kita mau pastikan dia kekal. Kalau boleh kekal dalam ingatan jangka panjang. So we have to summarize, ya, look back on the learning, ya, from the a rough overview of what they had learned and what is the end, the solution there. Okay, so this is what you all had watched yesterday. Okay, so that is teaching through problem solving by using the Japanese approach. Okay, so overview, itulah yang kita belajar. Sebenarnya what I show you yesterday, you all had known already. What is nirage sebenarnya? Okay, but we will go deeper so that cikgu, all of you here, yeah, will get a deeper understanding of the whole idea of this teaching through problem solving. That is TTP. Okay, so for a start today, we are going to tell 3 levels of teaching mathematics, right? As a mathematics teacher, kalau kita mengajar matematik, actually setiap cikgu mengajar, dia ada bukan saja guru matematik, untuk guru apa-apa guru mata pelajaran pun, dia ada tahap-tahap dia menyampaikan PDP dia. Okay. Kalau untuk guru yang level 1 ni, tahap 1 ni, teacher will tell and demonstrate essential mathematics such as facts,
concepts and procedure. That is what we normally do. Okay, we go into the class. Okay, we will start to tell the student. Okay, kalau pecahan what I said, how to mengenali pecahan kan? Okay, kita akan terus bagi tahu. Kalau untuk pecahan, saya pun lupa sudah maths, apa jenis pecahan ada ni? Nombor bercampur. Nombor bercampur mesti ada nombor bulat di sebelah, dan selepas itu ada pecahan yang ada dua jenis pecahan tu. Apa tu? Saya lupa sudah, my goodness. Okay, sudah lupa maths sudah. Okay, yang penyebut dia lebih besar, lebih kecil dari pangangka. So kita Pecahan terus wajar, pecahan tak wajar. Yeah, thank you. You see how I forgot about my maths already. Pecahan wajar dan tak wajar. Okay, cikgu. Yes, thank you. Ni siapa ni yang cakap ni? Oh, Cikgu Muhaini. Thank you, Muhaini. You driving pun boleh bagi tahu. Thank you so much. Okay, pecahan wajar dan tak wajar. I forgot already. See how good I am. I'm a bad maths teacher already. Okay, never mind. So, kita akan terus bagi tahu pecahan wajar. Okay, itu lebih kecil daripada pengangka. Pecahan tak wajar. Itu nombor di atas itu lebih besar. Nombor di bawah itu lebih kecil. Ingat? Okay, ingat. So, that is, we demonstrate essential mathematics such as facts, concept, and procedure. Terus bagi tahu. Kita tidak sesuatu supaya murid itu sendiri find out sebenarnya, oh ini adalah pecahan wajar, oh ini adalah pecahan tak wajar, oh ini adalah nombor bercampur, ya. We actually just tell. Why? Maybe because is it our sukatan matematik ini terlampau banyak sampai kita tidak ada masa untuk buat PDP yang ala-ala cara mengajar tu di tahap yang lebih tinggi. Okay, ini satu question lah for you all to think. Okay, level 2 teacher will explain meaning behind essential mathematics. Ya, dia akan menerangkan, ya, tidak bagi tahu. Okay, tells and demonstrate terus. Ini explain. Dia explain juga. Dia ada explanation dia. But level 3 teacher provide opportunities and support for students to discover essential mathematics and to develop mathematical practices to become independent learners. Ya, so untuk tahap 3 punya cikgu memang menyediakan peluang dan sokongan kepada murid supaya mereka dapat menemui, ya, apa sebenarnya mereka belajar itu, ya, to develop mathematical practices so that the student can become an independent learner. Ya, kita akan cuba mau jadikan murid kita begini. Tetapi saya sudah cuba pun di sekolah, ya, frankly speaking, I had tried out in negara baru. It's not easy, yeah, because they had never tried to do like this type of learning before, ya. Murid pun ada confused, tapi we can guide them, ya, guide them. It's okay. We doesn't mean the first time cikgu akan try ini TTP, cikgu will succeed 100%. No. Because ini kita semua hanya rintis saja. Kita hanya cubaan untuk try cara approach yang baru dalam PDP matematik. So tidak semestinya satu kalimat, oh hebat, murid saya dapat, ya. I can tell you is if you can get of 100% you are doing TTP, you can get your student to respond you 20 to 30% of your student to respond you in the first tryout. It should be considered very successful. Okay. So, untuk level 1 dan 2 tu, kita nampak dia adalah seperti memberi ceramah tadi. Kita cakap sajalah, maksud dia lebih berfokuskan kepada guru. Untuk level 3 ini, that is actually teaching through problem solving. Ya.
Okay, kita lihat contoh 12 darab 23. Okay, level 1 teaching, teacher will show 12 times 23 then explain 2 mesti darab 3, kemudian 2 darab 2, kemudian 1 darab 3, kemudian 1 darab 2. Okay, lepas tu kita tambahkan. That is what we used to do. When I first became a math teacher also, I did that to my student. I teach like that. Okay, because I was not a trained teacher in maths and I don't have any peluang untuk mengikuti kursus-kursus matematik ya yang boleh yang approach strategi belum tahu lagi. So begitulah saya ajar. Bagaimana cikgu saya ajar saya dulu, begitulah saya ajar murid saya. Okay. So did ever your student ask you that why mesti kita darab 4 kali? Ya, padahal when we do addition is only 2 times only. Ya, 2 tambah 3, 1 tambah 2. Ya, tetapi untuk multiplication kita kena buat 4 kali. Pernahkah murid-murid cikgu tanya cikgu begitu? I think for me, I can tell you no. I have been teaching addition for so many years and multiplication for so many years. Tidak pernah ada orang tanya saya begitu. Right? What happened if your student asks you? Okay? Okay, 4 times multiplication. Okay. So don't worry about it. This is the way you have to multiply. So you need to practice a lot so that you become good with the procedure. Ya, itu juga jawaban saya kepada murid saya. Jangan risau, ini memang cara untuk darab. Ikut saja. Mesti yang kiri itu paling kanan itu itu darab 2 digit di bawah dulu, baru nilai 40 itu darab 2 digit di bawah. Oke, lepas itu tambah. Ingat, itu cara dia. Don't forget that's the way. Lepas tu kamu mesti buat banyak latihan. Okay, 10 latihan kita buat hari ini. Ya, then we'll see. Kalau lebih banyak buat, lebih faham kamu. Okay, so itulah yang biasa kita maklumkan dengan murid. Okay, level 2 teaching. Teacher will do some explanation also. Ya, okay. Why 4 times multiplication? So cikgu akan terangkan. Oke, kita ada 12 kali 23. Maksud dia kita dapat sini, kita nampak sini ada lajur itu ada, saya mau count 12 titik dan rows dia, baris dia ada 23 titik. Oke. So inilah 12 kali 23. Oke, next. Oke, lepas itu 12 itu kita nampak di sini, kita bahagi dia 10 dan 2. Oke. Dan untuk 23 itu kita bahagikan dia 20 titik dan 3 titik ya. Yang yang tadi itu 12 di mana atas bawah. Oke. So yang lajur itu 10 di atas, 2 di bawah. So dia 12 kan. So yang baris tu 20 di kanan, 3. So 23. Cikgu terangkan lah. So yang ini kan saya boleh tunjuk. Nampak kalau saya tunjuk? Boleh nampak kan? Oke. So ini berapa nih cikgu? 20 kan? Oke, ini 10 kan? So 20 kali 10 dapat 200. Ya, ini 3. Oke, ini lagi dulu. Ini pun 20. Di sini ada 2. So 20 kali 2 dapat 40. Oke, 11 ini pula. Ini ada 3, sini 3, dan sini ada 10. 3 dan 10, 30. Dan akhir sekali yang paling kecil nih ada 3 dan 2. So kita ada 6. Cikgu terangkanlah kan. So 200 tambah 30 tambah 40 tambah 6. So kita dapat 270.
76. So kita nampak di sini kita kena darab 4 di sana. So dapat tunjuk juga. Okey, betul kan? Ada soalan setakat ni? Agree tak? Agree tak? Setuju? Setuju tak cikgu? Ada soalan? Jelas kah? Okey ya, saya teruskan Level 3 teaching. Cikgu akan bagi soalan. How do you calculate 12 times 23 using the multiplication facts that you have learned so far? Cikgu tidak ajar 12 kali 23 mesti ini kali ini kali ini kali ini. Tidak. Tetapi murid sudah menguasai asas darab sebenarnya. Asas darab. Maksud dia mereka sudah boleh membuat fakta asas darab 2 darab 3. Okey? Darab 2 dan 3 sajalah kan, satu tu simple saja. Ini pun soalan yang mudah kan, tidak merumitkan. So, cikgu akan mengemukakan soalan. Bagaimana kamu boleh mengira 12 darab 23 menggunakan ya fakta asas darab yang telah kamu pelajari. Yeah, something like that lah, the question that if you put it in Malay. Okay. Anticipated solutions from student. Entry kan, soalan dia satu. Tetapi murid dia kalau pelbagai aras, barangkali murid yang low level itu, dia orang low achievement tu, dia akan count one by one. Saya rasa kan kita bagilah, barangkali mau bagi template ni kan tidak mau pun, atau murid sendiri pun boleh buat tu bintik, tidak ada masalah. So dia akan lukis dan dia kira satu per satu. So lama lah kan dia mau pergi kira. Okay. So ada murid dia buat repeated addition. Apa tu repeated addition kan? Ada istilah dia dalam bahasa Melayu juga kan, repeated addition, berulang, tambah berulang-ulang. Yes, that's the term. So dia tambah sampai dapat. So another one is divided into single digit multiplication. Okay, begitu dia buat. Dia bahagilah. So 6 times 10 ada 1, 2, 3, 4. So 60, 60, 60 ada 4 tambah 18, 18. Dia dapat 276. Ada yang cakap 10 itu susah. Dia akan bagi tahu lagi, cikgu, bolehkah kita 20 darab 6? Kalau ada murid satu bagi solusi sudah, murid lain akan nampak, mengapa tidak gabungkan tu 10 jadi 20? Why not? Okay, so kita gabungkan. So 20 kali saya pun bingung nih sebenarnya. Oke, 6 kali 3 itu 18, 20 kali 6, 120, 20 kali 6 pun 120. Maksud dia, sebelah ini dia digabungkan sudah. Mana? Where's my mouse? Oke, ini 20 darab 6, 120 tambah ini juga sama kan, dia darab 1 dia boleh dapat 2 bahagian, sudah dia darab 1 pun boleh dapat 2, so it's still the same answer. Okay, so you get that. So ada yang lagi cara lain, tambah 40 tambah 30 tambah 6, macam mana dia divide? Maksud dia bahagi 10, 20 ini sini, lepas tu dia bahagi 10, itu 2 itu dia asingkan ya. So dia akan dapat 200 tambah 40 tambah 30 tambah 6. So semakin banyak solution yang boleh
kita dapat. Kalau murid hanya boleh pandai sifir 2, dia boleh bahagi 2 banyak kali, dia banyak kali, satu kali darab dia boleh dapat banyak ulangan. So dia akan dapat jawapannya juga akhirnya. Okay, so kita lihat di sini. Sekejap. Okay, so kita nampak di sini. Lepas itu, di akhirnya baru cikgu akan membimbing mereka untuk mengaitkan dapatan mereka dengan algoritma untuk mendarab. Ya, so ini adalah level 3 teaching yang kita harap ya cikgu boleh cuba di sekolah, ya, bukan hari-hari cuba gitu. Nanti cikgu akan marah cikgu Li pula, ya, mengapa lah cikgu saya buat gitu. No, kalau ada peluang, ada masa, ada yang berkaitan yang kita inginkan untuk sampaikan dengan murid untuk mewujudkan TP6 sebenarnya TP6 learning. Okay, kita boleh kemukakan melalui teaching through problem solving, ya. Setakat ni ada masalah. Ini 3 level of teaching, ya. TTP is a 3 level of teaching. Level 3 teacher provides opportunities and support. Ya, ulang balik saja, for students to discover essential mathematics and to develop mathematical practices to become independent learner. Okay, maksud yang murid akan dapat tahu macam mana sebenarnya dia dapat jawapan itu. So, teaching mathematics through problem solving is an advanced pedagogy sebenarnya. Dia adalah pedagogi yang satu langkah ke depan daripada teaching mathematics for problem solving. Teacher facilitate students compare and discuss problem solution. Ya, so teacher facilitate saja, students compare. Students come up with their own answer, and towards the end of the lesson, teacher will discuss the problem solutions with the students in the classroom. Okay. So kita go back to example of the window seat. Ini sudah saya tayang kemarin, tetapi kita refresh back sedikit. Okay. The window seat problem. Kita ingatkan yang kemarin punya, memang ini adalah template yang cikgu bagi murid. Dia hanya tunjuk murid 1, 2, 3, 4, 9, 10 hingga 12 saja. Ini template dia. Yang nombor yang murid dapat itu kan sampai ratus-ratus itu sebenarnya. Tetapi in the end, di penghujung PDP, murid dapat tahu sebenarnya kalau mereka bahagi baki dia macam mana, dia akan berada dekat tingkap kiri ke dekat tingkap kanan. Ya, mereka tu terus dapat duduk mereka. So, itu yang kita mau murid fikirkan sebenarnya. Ya, so in the problem, kita reflect balik, kita nampak di sini, cikgu tanya, what is your solution? How do you find it? Why do you do it this way? Ya, why you do it this way? Do you agree with your friend's explanation? Okay. Can you explain what does your friend mean? Dia memastikan apa yang kawan terangkan tu murid itu pun boleh faham. So dia akan suruh murid untuk membuat penerangan balik. Who has a different way to find the solution? Maksud dia bukan mau satu, dia tanya lagi. Barangkali ada cara lain untuk mendapat jawapan, ya. So kita dapat di sini, dapat kenal pasti di sini. Nia lagi, okay, is how say teaching through problem solving, ya, okay. So dia Niarage ini kita akan membuat perbincangan yang mendalam, ya, yang sangat mendalam bersama murid. Cikgu akan selalu suruh murid fikir, think, you think sama, ya, ask them to think lah.
Okay, so actually Niarage kan is the heart of the TTP, yeah, teaching through problem solving. Niarage is the most important component for teaching through problem solving. Yeah, that is how you do the TTP. How is the way, the method, the approach that is teaching through problem solving. Okay, how does magic work? Okay, pernahkah cikgu-cikgu main crystal ball ni? Hari tu lepas kita main ni, cikgu mesti sorry ya. Okay, ada orang sana call. Wait, hold on. Sorry. Kejap. Okay, go back to our this. Nakakah cikgu main permainan ni? Nah. Okay, mari kita bermain bersama-sama. Okay, pernah main bahkan saya rasa pernah ditunjuk dulu. Okay, so mari kita mula main. Kita kertas bersama cikgu-cikgu kan? Okay. Mula-mula cikgu pilih any 2-digit number. Pilih satu nombor 2 digit. Ya. Sudah pilih? Pilih laki number cikgu lah yang 2 digit. Okay. Sudah, Bos. Boleh? Boleh? Sudah pilih ya? Ada kertas mau mengira, kalau tidak guna handphone calculator pun boleh, tiada masalah. Okay. Lepas tu cikgu-cikgu cuba add together both digit. Maksud dia kalau cikgu pilih 12, maksud dia 1 tambah 2. Itu nombor 2 digit. Tambah nombor 2 digit itu, ya. Maksud dia nilai tempat ditambah. Angka di 10 dan angka di 1 ditambah, ya. Sudah? Oke. Sudah tambah, sekarang subtract the total from your original number. So, bila cikgu tambah, cikgu ada satu jumlah, kan? Oke, tadi saya pilih 12. Saya tambah, sudah saya dapat 3. Oke, kerana 1 tambah 2 ialah 3. Sekarang saya akan ambil 12 tolak 3. Oke, sudah buat? Ada? Sudah? Dan saya kena, cikgu ingat ni ya. Oke, kita kasih. Cikgu boleh nampak crystal ball saya kah? Yang baru saya post tu. Ni. Oke, so sudah. Oke, kita ulang balik ya. Cikgu pilih satu nombor, dia tidak ikut itu number. Oke, pilih satu nombor, tambah digit, kedua-dua digit itu ditambah, lepas itu tolak jumlah itu dari nombor asal. Sudah? Oke, ada nampak? Oke, sudah cari nomor kamu juga, tidak apa. Cari sudah? Sama kah? Sama? Akhir kamu jumpa di sana sama, gambar? Sama? Betul sama? Ya, sama. Oke. Ya. Sama, Madam. Oke, kita try satu kali lagi. Oke. Nanti ingat itu nomor. Pilih nomor lain, Jangan pilih nomor tadi. Guna nomor lain, Oke.
Kalau sudah ready kata, kasih hint-hint saya. Sudah? Boleh? Sudah? Buat nomor akhir. Oke, sudah? Sudah. Oke. Boleh saya kasih tunjuk sudah kan? Apa keluar di crystal ball? Boleh kan? Boleh. Samakah? Sama? Adakah ini simbol yang kamu dapat? Belum keluar lagi, Madam. Ya kah? Ya. Hitam lagi dia. Sama. Astaga. Mengapa dia kena ulang-ulang balik pula nih? Oke, kita apa? Kita ulang. Ada sudah jawaban saya. Mana itu flash play-nya? Oke. Ini jawaban dia. Yang second time ini jawaban dia kah, Cikgu? Iya, Madam. Oke. Betul kan? Betul kan? Hah? Betul kan? Iya, betul. You get the same answer kan? Like the gambar. Iya. Ini oke. Saya yang pandai sebenarnya. Ini orang yang pandai. Oke. Program nih. Oke, let's see ya. Kita go back to our slides presentation. Okay. How does magic work? Okay, mari kita lihat. How does the trick work? Okay, mengapa dia setiap kali kau tengok itu dia boleh sama kan? Mengapa dia boleh sama? Padahal lain orang pilih lain nomor, ya. Kita mau lihat apa triknya sebenarnya. Oke, kita coba dulu. Saya bila boleh saya type kah? Oh, ini saya tidak boleh type pula. Saya kena book view. Kejap. Oke. Mana dia? Oke. Coba kita tanya dulu. Attendance di mana sini? Cikgu Dedi, apa nomor yang kau pilih tadi? 22, Madam. Hah? 22. 20? 20? 22. Oh, 22. Okay, what is your result? After tambah-tambah dapat berapa? 18. 18? Ya. Okay. Kita tanya lagi. Kita lihat apa pola dia sebenarnya. Cikgu Erwin, apa nomor yang cikgu pilih tadi? 24. Mengapa semua suka 2 saja? Apa hasil dia? 18 juga. 18 juga. Oke. Ya. Cikgu Azdira? Cikgu Hasnira? Ada Cikgu Hasnira? Oke. Apa nomor yang asal Cikgu Hasnira pilih? 5. 5? 5? Ya. So, apa jawaban dia? Setelah itu kena. Kosong kan?
Saya tidak dengar dia. Line Cikgu Hasnira tidak jelas, tak apa. Kita pergi Cikgu Ho dulu. Cikgu Ho, what number you choose? 88. Oh, okay. What is your answer? 72. Okay. Good. Can you see any pola already? Cikgu Joseph, boleh tahu nombor yang dipilih? Okay, this is actually I'm trying to do a Niragi lesson with you all. You all are the student. So, Cikgu Joseph, what number you get? What chosen 27, number? bos. What pilih? 20, Sorry? 27. 27. 27. Okay. Your result? Saya tahu macam mana bos mendapat. Oh, 27, 2 tambah 7, 9, 27 tolak 9, 18 juga kan? Oke. Ya, 18. Oh, begitu bos. Ya, ya. Cikgu Colin, Dapat 9. Oke. Nomor 29? 29 kah? Apakah Cikgu Colin? Boleh type kah kalau tak boleh keluar suara? Type lah. Cikgu Colin. Type saja. Cikgu kamu orang type sajalah jawapan kamu. Because I cannot hear. Barangkali line tidak bagus. Cikgu Colin, 29 kah? Sama dengan Cikgu Ho tadi. Oh, 9 times. Ya. Times, ya. Ya, ya. Kali pula. 2 plus 799 times 2. Oh, ya, ya. Mengapa semua suka 2? Siapa yang tiada angka 2 tu boleh bagi kah jawapan dia? Pilihan dia? 49, madam. 49. Siapa yang punya? Cikgu Amelda 49. Okay, tak apa. Saya tukar sini ya. Because banyak tu sudah, so cannot see. Okay, what is your answer? 36. Okay. Next one. Anyone other than 2, 4, 8? Ada lagi yang pilihan nombor lain? Yang bukan mulai dengan 2? 70? 71. Okay. Okay. 60. 63. 63. Thank you, Cikgu Lily. Okay. Yeah, welcome. Any more? Apa yang kamu nampak di sini pola dia? Ada pola nggak yang kamu orang nampak? The total is 9. The total, what total is 9? The total of two numbers. The total is 9. Okay. 6 plus 3, 9. 6 plus 3. Oh, is it only Cikgu Elmelda 1, 6 plus 3 is 9 only? The rest is like that? The total of the result is 9. Is it? Itu maksud dia kan? The total, jumlah, the total is 9. Cikgu, maksud dia yang ini jumlahnya 9. Ya, untuk ini pun 9, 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 untuk ini pun 9. Betul? Betul, bos. Betul. Oke, ini lagi ini macam oke. Other than that, what else did you see? Ada lagi? The result part. What else can you come up with? Think. There are more solutions for the that you can see in the result, other than
the total is 9. The total of the digit of the result is 9. Okay, so what else can you see? Gandaan 9. Gandaan 9, okay. Boleh, betul. Gandaan 9 tu melibatkan sifir 9. Yeah. Is it the answer for the 9 times table? Yes, right kan? Sifir 9. Itu saja. Ada lagi kamu nampak adakah lain daripada itu? Okay, okay, 80. Other than this, 2, 8, 4, 7, what else? What number tadi yang kamu orang pilih itu ada nombor yang lain kah? Selain yang dari mula 2, kepala 2, 8, 4, 7. So, Lisa, what number did you choose just now? Halo, Cikgu Loliza. Ramai orang lagi nih. Cikgu Wong Ying Ying, what number you choose just now? Are you okay? Are you okay? Are you still with me? Are you still with me? You're not with me already, kah? Are you still with me, kah, Cikgu? Saya sini nih, ada muka saya, cuma saya off camera. Oke, masih lihat. Kalau tunjuk muka sudah nih. Risau saya. Semua diam-diam saja. Nah, kalau semua diam-diam, kita terpaksa balik kepada jadi level 1 teacher. Tak boleh jadi cikgu aras 2 sudah. Kita boleh jadi level 1, 2, cannot even be level 3 teacher. Okay. Saya pun gagal sudah. Saya coba mau tanya, apa lagi kamu? Coba saya mau tanya bagi jawaban pun susah. Okay, cikgu. Give me. What else you choose tadi? Mohon darling semua. 13. 13. Okay. What is your answer upon name? 9. Okay. 9. So what can you see? Ada relation kah between the chosen and the result? Can you see any relationship there? Ada perkaitan kah dari antara nombor yang dipilih dengan the result? Ya. Apa dia? Tadi siapa cakap ya ini? Cikgu Daddy tak? Saya tahu nih. Cikgu Daddy. Apa ada perkaitan tak? What other relation can you see with the chosen and the result? Hari itu kan penceramah kami nih, Mr. Gan nih, dia pun tunggu kami kan. Dia betul-betul tunggu. Dia bilang dia start to get worried sudah. Kerana kalau tidak ada solution berbeza-beza, gagallah niat lagi dia kasih tahu kami. Betul. Dia balik-balik tanya kan, anything else? Can you see more? What can you observe? Try to think deeper. Okay, itu dia bagi tahu lah in the end. I'm getting worried already. Dia bagi tahu begitu. So actually, most people will see the total is 9. Dia adalah gandaan 9, ya. Doubling the number of 9, ya. Then sifir 9. This is what else can you see?
to connect the chosen and result. Ada tick sudah nih. Yeah, I think I can see something already in the result. Can you more to that? Ada? That's all? Itu saja? Atau mau add more number? Okay, anything, 10 kah? Ya? Kah 50 kah? Ada nomor 30. Sesiapa tadi ada pilih nomor 30? $59. Cikgu Loliza cannot. Oh, ada 90. 70. Oh, ada belakang orang type. Saya tengok itu apa? Partisipan saya tidak tengok. Guess saya tidak chat. Oke. Siapa itu 99? Oke. Cikgu Chia. What is your answer when you give 99? What's your result? Okay, thank you. Okay, Cikgu Loliza, 59. What is your result? Maybe you have to see more, then only you know. Cikgu Loliza, Cikgu Colleen, 51. Is 45. Okay. Ada lagi siapa? Cikgu Mimi, 77. What is your result just now? 77. 3. 6. Oh, sorry. Okay, yang 59 tuh Cikgu Loliza, what is your answer? 45. 45. Thank you. Okay, so now okay, we got more already in the list. So can you see more things other than the three shown? Sifir 9, ya. Ada 3 benda kan? The total is 9. Gandaan 9. Ada sifir 9. Oke. Itu saja. Oh, saya sudah 10 menit sudah nih. Oke, tidak apa. Actually good job. Oke, you had done a good job. Hari itu kan sebenarnya masa kursus tuh saya pun tengok lama saya tengok. Kan? So in the end saya bagi sesuatu lah. So dia itu pesyarat pun cakap, wah nasib baik ini give the answer. Saya pun tidak tahu, saya tengok saja, so saya bagi tahu lah what is it. So let me show you. Mana saya punya, mau kasih book view. Okay, the result is, how does the trick work? We can see the result is multiples of 9, ya. Sifir 9 lah. Add the digits will give 9. Bila tambah ini dia akan bagi 9 juga. If 10's digit is 1, then the answer is 9. Kalau in the chosen number is 1, the answer is 9. Yeah, in the tens is 9. If the 10 digit is 2, the answer is 18. Okay. So if the 10 digit is 3, tak ada orang pilih 3, chosen number tak ada 3, so it will be 27. So maksud dia kalau dipilih itu ialah 8, jawapan 88, tempat 10 itu ialah 8, so jawapan dia ialah 8 kali 9. Ya, so dia 72. Ya, dia akan go on until 81. So that is the trick. Okay, we'll give the result. Okay, that is one of the idea. The idea of this crystal ball actually is for us to see a polar. What type of a polar we can get
And apart from that, we are learning addition as well as multiplication also in the dalam this permainan. Dan actually this crystal ball ini, they built the game based on the multiples of 9. Okay, so every time when you add together and minus the end result, they will give you a multiple of 9. So for me, I can know whether your answer is right or wrong by, let's say you are choosing 22, I will take the 2 times 9 is 18. If you give the wrong result, I also at the same time can know you have add and subtract wrongly. So dia banyak gunanya. So the crystal ball actually is just a game, a small magical game that is built on the number of 9. Ya, they adalah orang yang pakar buat permainan kan. Kita nih bukan pakar, dia orang mesti pandai buat pengatur caraan. So you see, every time when you change all the answer that is a multiple of 9, you will see the symbol all the same. Ya, dia akan ubah. Tetapi dia akan ubah di 9. So sebab itu bila kamu add, dia mesti betul. Ya. So inilah ceritanya. Bila kamu main game ini, dia mesti betul. Oke. Oke, ini sudah kita buatkan. So you can explain the result. They built this by dia ada algoritma dia sendiri ya. So procedure choose tadi kita sudah buat. The result is always a multiple of 9. So analyze all 2 digits. Okay, 10 to 99. 10, you have 1 plus 0, 1, 1, 1, 2, and so on. Then you have until 99. So let the 2-digit number be AB, and AB is, I also don't know how to explain this. Cikgu, I think if your math is better than me, then you can understand. Yeah. So the result of the procedure, they have a logarithm there. Okay. So it always will be the same. So it's a trick. So I'm trying to tell is that in maths is a very wonderful thing. Mathematics, you can build games. You can do magic with mathematics. Yeah. So itulah. So dia, kalau tengok setiap kali kan dia tulis yang sama saja. Nah, yang ada 9 punya itu kan 18. Ini lain sudah nih. 9. Ini 18. Semua sifil 9 tuh memang simbol yang sama. So dia ada algoritma dia sendiri. Okay. Mana sudah saya pergi. So summing up for this game nih, simply showing the product of somebody's work will not help learners see the thought process of coming up with new ideas. Teachers should provide opportunities for the student to know the thought process by themselves. Ya. So kita di sini dalam mengajar matematik ini, apapun terutama dalam problem solving ini, kalau simply showing the product of somebody's work, ya kita hanya tunjuk kerja orang lain tuh, murid itu sendiri tidak akan nampak, ya proses berkaitan dengan idea tersebut. Kalau cikgu itu memberi peluang kepada murid untuk berfikir dengan sendiri, murid sepatutnya lah kan dia bagi tahu di sini, guru perlu memberi peluang kepada murid untuk tahu cara ya berfikir untuk mendapatkan proses mendapat jawapan itu sendiri. So that is what we want them to know. That is why sometimes we see that our student, they are quite weak in problem solving, ya, penyelesaian masalah. Saya tidak nafikan, because if I teach also, I think
problem solving, ya, penyelesaian masalah ini adalah satu kemahiran yang paling susah untuk disampaikan kepada murid, ya, karena barangkali cara kita mendedahkan cara penyelesaian masalah itu tidak memberi peluang, ya, kepada murid kita itu untuk memfikir dengan sendiri apakah proses untuk mendapat jawapan tersebut. So, kalau ada peluang, memang diharapkan, ya, cikgu-cikgu boleh cuba, ya, memberi peluang untuk murid berfikir dengan sendiri bagaimana mereka mendapat jawapan. Dengan syarat, of course, cikgu-cikgu, murid-murid itu mesti ada asas, ya, asas kemahiran yang diperlukan untuk menyelesaikan soalan yang cikgu berikan kepada mereka. So that is very important, ya. The previous knowledge yang murid-murid ada itu sangat penting. Ya? So next, okay, ini selalu in a TTP lesson, students solve problem by themselves and for themselves. Itu sebenarnya. Advanced pedagogy sudah dimaklumkan. Niarage is the heart of TTP. In a TTP lesson, students solve problem by themselves and for themselves. Mereka menyelesaikan masalah itu sendiri dan untuk diri sendiri, bukan untuk kawan-kawan mereka, ya, untuk diri sendiri. Dia saja yang akan paham. Begitu sebenarnya saya boleh dapat jawabannya juga. Ya, so kalau mereka dapat buat itu dengan sendiri, memang itu kemahiran itu memang akan kekal lama dalam ingatan mereka. Ya, murid kita tidak ada ingatan kurang, ya, apa yang dipelajari itu kurang kekal dalam ingatan jangka panjang, kerana mereka tidak mengalami, ya, untuk menyelesaikan masalah itu untuk sendiri. Ya, biasanya cikgu akan guide, ya, teacher will guide, teacher will teach, teacher will help, but teacher give them less opportunity, ya, memberi peluang yang kurang kepada murid itu sendiri untuk menyelesaikan masalah itu dengan sendiri. Okay, what teacher do in a TTP lesson? Okay, tadi kita tahu sudah ada beberapa fasa kan. Tadi awal-awal kita sudah ditunjukkan, yaitu introduction, help students to recall what they have already learned to prepare them for the problem of the day. Ya, recall apa mereka pernah belajar, ya, kemahiran yang mereka belajar itu yang boleh digunakan untuk selesaikan masalah yang cikgu akan kemukakan. Ask some students to share their reflection from the previous lesson, ya. Murid untuk refleksi balik, ya, bagi peluang untuk mereka kongsikan apa yang mereka telah pelajari di pelajaran lepas. Posting the problem, help the students to understand what the problem is, asking and identify the mathematical challenge behind the problem. Yeah, so help students understand what the problem is. Okay, what the problem is. Asking, ya, saya pun salah baca, sorry. Help students understand what the problem is asking. Maksudnya, murid, kita mesti membantu murid memahami apa itu soalan mau, kehendak soalan itu yang kita selalu cakap. And identify the mathematical challenge behind the problem. Apakah cara-cara, ya, untuk menyelesaikan masalah tersebut? Okay, that is when you pose the problem. Okay, student problem solving, cikgu monitor, ya, cikgu sebagai facilitator akan memantau, ya, and take notes on student solution approaches as they work independently. Think about how to plan the whole class discussion, ya. Cikgu akan tengok. Biasanya kita lihat di sini TTP ini yang Japanese style nih, dia lebih kepada bekerja sendiri. Tetapi kalau cikgu rasa kamu mau buat
secara berpasangan, kumpulan kecil, atau secara kelas pun boleh, ya, tiada masalah. Dia bergantung kepada apa cikgu design the lesson. Tidak semestinya mau berseorangan. Tetapi mainly Japanese, they prefer to ask the student to work individually, ya, bersendirian. So cikgu akan memantau dan akan mencatat, dan pada masanya dia akan plan, ya, macam mana untuk menyampaikan perbincangan dalam secara keseluruhan dalam bilik darjah. Ya, dia tengok-tengok sudah, dia ada fikiran sudah. Nanti saya akan suruh budak ini present. Kemarin kita pegang satu board dengan ada bawa pensel, jalan-jalan, ya. Barangkali dia sudah catat sudah apa murid itu, dia nampak sudah apa murid sedang buat. Dan dia sudah ada juga dalam bersedia sudah di fikiran dia siapa yang dia akan panggil untuk pembentangan, ya. So cikgu itu bukan hanya jalan-jalan saja, tapi ada juga dia berfikir-fikir, ya. Comparison and discussion, okay, that is the heart of the TTP, that is Nyarage. Okay, that is the whole thing of the TTP, discussion, yeah, and comparison. And what is the solution? Okay, help students compare and discuss each other's approaches. Go beyond show and tell, ya, bukan hanya show, tunjuk dan bagi tahu, ya. Dalam perbincangan itu kita cuba berlepasi ke tahap yang lebih tinggi, ya. Ask them to compare and bincang, ya. Apa pendapat, ya. Sesiapa ada yang sama, ada soal, ada yang berbeza, mengapa ini boleh begitu, mengapa orang murid ini begitu. Jadi ini perlu berlaku kerana dia akan membawa murid kepada berfikir dengan lebih dalam dan jauh lagi. Dan ini adalah sebenarnya what you need to do in the classroom, the step keempat. Dan of course yang akhir sekali kita mesti sum up our lesson. Okay, summarizing helps students to come to a consensus on the best approach, ya. Kita nampak di sana di akhir tu dia tanya murid, manakah cara yang kamu guna untuk selesaikan? Kebanyakan orang guna bahagi, okay. So dia akan menyetujui itu adalah cara yang paling senang untuk mendapat jawapan. Help them to identify general rules of characteristic they encounter. Ya, membantu mereka memahami syarat rules kan, apa yang mereka, apakah syarat-syarat, apakah syarat rules tu syarat kan BM yang mereka dapati semasa murid menjawab soalan, dan of course ask them to record the summary what they have learned and their reflection in their notebook. Ya, in a TTP lesson, notebook itu pun sangat penting. Okay. So sepanjang PDP itu throughout the lesson, there's a note at the side. Okay. Ask question, ya. Cikgu perlu menyoal murid yang membawa murid kepada mathematical discovery, ya. Mereka dapat penemuan, ya, dapat menemui sesuatu yang baru dalam matematik. Okay, yang mereka sedang, kemahiran yang mereka pelajari, actually itu maksudnya. Help student visualize and record the process of mathematics using Bancho. Okay, so dia bantu murid untuk visualize, membuat gambaran, ya, dan merekod by recording the process of mathematics using Bancho. Maksud dia cikgu itu untuk membantu mengekalkan apa yang sedang dipelajari ataupun apa yang idea-idea murid yang lain. Dia akan membantu murid untuk membantu murid atau help student to visualize, kan. Dia bagi satu gambaran yang jelas melalui Bancho, dia akan tulis di papan tulis. Saya cikgu pernah dengar Bancho, kan. So kita akan buat Bancho supaya cikgu itu Bancho, ya. Okay. So we come to now we are talking about how the
how and what the teacher should do in a TTP lesson. Now, how about the thinking part? Okay, how much of thinking we want the student to do? Yeah, this is very important. Yeah, yang segitiga kuning tu melambangkan pemikiran cikgu, ya, dan yang biru itu untuk murid. Okay, student and teacher thinking in a lesson. Kalau kita lihat di bahagian kuning sebelah kiri itu, teacher do 100% of the thinking, student none. Ya, maksud dia PDP ini sangat berfokuskan kepada guru. It's a teacher centered, okay, learning. Teacher fokus kan, dia berfokuskan guru bukan murid. Kalau kita ke hujung sana, cikgu langsung tidak buat apa-apa pemikiran, tetapi murid yang berfikir 100%. Kalau di hujung lah kita letak marking kita. Okay, so this is a student-teacher thinking in a lesson. So bila cikgu hendak menyediakan cikgu itu, cikgu boleh tetapkan berapa ratus ini lesson saya mau murid saya fikir. Dia bergantung kepada kesukaran soalan. Dia juga bergantung kepada apa kemahiran sedia ada murid, bergantung kepada level of your student, okay, tahap pencapaian murid juga. So kita akan fikir, oh murid saya ini grup ada lebih kurang, so thinking dia lebih kurang berapa peratus kita mau. Okay. So kita lihat di sini, rate marking di sini, normally in a TTP lesson, memang kita nampak, ya, kita lihat garisan merah tu yang ada ditulis TTP itu, itulah ada tahap pemikiran murid tinggi. Murid think a lot, teacher only think sikit saja kau tengok di atas. Kuning tu sikit saja. So kebanyakan itu adalah dari murid daripada cikgu. Namun berdasarkan apa yang saya maklumkan tadi, yang level of thinking itu dia ada banyak benda yang kita perlu consider, ya. Kita perlu consider murid kita perlu murid dan segala-galanya sebelum boleh decide. So ini level pemikiran murid itu boleh dikurangkan pun boleh, ataupun kau fikir murid cikgu itu sangat hebat, kau mau murid itu buat 100% thinking, boleh juga teruskan. So dia boleh diubah-ubah kedudukan tu thinking dia. So bergantung kepada murid dan situasi. Okay, so doesn't mean that cikgu Lee cakap TTP itu kan mesti murid fikir. So cikgu tak perlu fikir, no. If your student is not that good, kita shift turun sikit. Cikgu akan juga tolong murid berfikir, ya. Maksud dia cikgu barangkali akan bagi tips begitu kan. Okay. So like just now punya kita punya try out in the crystal ball punya ni TTP lesson ni. I'm not sure. I cannot see your face, so I don't know how much thinking you all have been doing. So for me, we are only doing 50-50 thinking. So aras dia tu tidak sampai, bukan student semua yang think kan. So kalau student semua yang think, I won't give you any hint already, ya. So that's it kan. So can shift the level. Okay. So that's why sudah saya bagi tahu juga, when we are talking about this thinking, we must consider the learner, we must consider the context, and also we must consider the content, the soalan, the context, ya, situasi, ya, persekitaran, okay, and the learner, murid kita itu juga, apa tahap mereka. So kita decide lah, lesson itu ya. So jangan plan kerana plan, ya. So kita tahu nih sekarang banyak yang RPH ada, share free punya pun ada, yang beli pun ada, ya. Tidak salah gunakan RPH itu kerana ia memang memudahkan kerja cikgu, ya. Kalau saya, I said carry on, use it. But make sure kalau boleh sebelum menggunakan lesson plan itu baca semula, consider your learner,
consider your context and consider your content. Is it suitable for my student? Yeah, or I need to ubah suai sikit. Yeah, or I don't want to do this. I want to change this way around. So that's very important. So fikirlah. Sekarang ini sangat baik, kan? Banyak kemudahan. Yang tidak salah, tapi kita sesuaikan dengan kita. Okay. So itu sudah yang problem yang kedua, dan sekarang kita akan masuk ke problem solving yang ketiga. Mau take 5 kah kamu orang? Mau buat minuman? Sudah pukul 4, boleh buat kopi-kopi sudah, tea time. You know, need to go to the washroom ke? Atau kita carry on? Angkat tangan kalau mau carry on. Oh. Oke, Cikgu Daddy saja mau carry on. Oke, Cikgu Lily cakap carry on. Oke. Oke, Cikgu Lim pun teruskan saja. Oke, fine, boleh. No problem. Carry on, good. Very supportive. Oke, thank you so much. We carry on ya. Kalau tidak nanti pukul 7 baru saya sampai rumah sudah. Kita carry on saja. Oh, by the way ya, Cikgu, tadi semua oke sudah kan? Boleh faham kan? Boleh faham? Boleh kan? Harap-harap boleh lah kan? Go to the next. Okay. Let's us listen to a story. Okay, a story of 1, 2, 3, 4. Okay, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Okay. This man here, okay, this Mr. Prosperity ini, memang dia suka beli nombor, ya. Kan orang Malaysia ni, terutama yang bukan Islam tu, semua pun hope to win lottery kerana boleh dapat banyak duit, ya. Okay. Bila beli lottery banyak-banyak duit, dia tidak kisah kan. Tak menang pun dia tak kisah kan. Cuma dia mau coba, ya, nasib orang bilang. So this man, Mr. Prosperity ini memang likes to buy number. So for one day, maybe sudah lama dia tidak kenal lottery kan, so dia pun pergi carilah ini wizard, ya, yang boleh bagi nombor orang punya. Okay. So dia pergi jumpa dia dan minta nombor supaya dia boleh beli nombor kan. Di Malaysia ni banyak kali seminggu kalau time bukan PKP dulu hari Rabu pun ada, Sabtu pun ada, Jumat, Ahad pun ada special draw lagi kan. Ya, saya tidak beli nombor tapi saya tahu saja. Okay, black market pun ada, yang beli scam pun ada. Okay, so dia pergi minta nombor sudah. Ya, dia mau beli nombor. So itu wizard ni kasih tahu dia, Mr. Prosperity. The number is 1, 2, 3, 4. Okay. So this Mr. Prosperity pun dia pergi beli nombor 1, 2, 100 ringgit. Dia beli, ya. 100 ringgit kalau menang boleh dapat banyak duit juga lah kan barangkali kalau first prize. So dia beli sudah. Tetapi unfortunately bila draw date dia, nombor 1, 2, 3, 4 tidak keluar di first prize, second prize, third prize, even di consolation prize pun tidak ada. Ya, di tai-tai itu pun tak, tai kuda itu pun tidak. Ya, oke, tak kena lah dia. Dia pun sangat marah. Dia pergi balik cari itu wizard. Dia bagi tahu lah, hey, itu nombor yang begini langsung satu pun saya tak langsung tidak keluar pun, ya, even di consolation yang ujung-ujung pun tiada. So itu wizard pun tanya, what number you buy? So dia pun cakap 1, 2, 3, 4. So
The wizard pun kasih tahu dia, I didn't ask you to buy 1, 2, 3, 4. I asked you to buy 1, 2, and 3, 4. Yeah. So that is the story of 1, 2, 3, 4. So you see, kan, listening skills and how you put your question to your student, yeah, is very important. Yeah, when learning, to make sure learning takes place and tidak berlaku pencairan maklumat, tidak berlaku salah faham antara murid dengan apa arahan cikgu itu, selalu kejelasan ya dalam memberi penerangan ya kepada murid itu dia mesti tepat ya, dan pastikan dia mudah difahami ya. Jangan guna bahasa yang boleh mengelirukan itu murid-murid. So this is a point that I'm trying to tell you is that even we are learning mathematics, languages also plays an important role, yeah, to avoid misunderstanding so that students can answer their question correctly. So the understanding, yeah, is very important in answering mathematics question. Okay, a brief review again, ni balik-balik kena diingati, TTP is a level 3 teaching ya. Kita tambah hari ini. Kemarin kita belajar multiple saya pun mau rujuk juga, multiple methods, multiple solution, multiple entry levels. Today we talk about 3 teaching level. Okay, then teacher must provide opportunities and support, where in the third level of teaching, teachers need to provide opportunities and support for students, and students will discover mathematics and develop understanding by and for themselves. Ya, itu yang sangat penting. And of course, Nirage is the heart of TTP. Nirage is everything. The discussion part there is very important. That is the part that you know how your students solve, and you can find the many solutions, the many methods of how to solve the maths problem. Yeah, from different entry levels of students. Okay. What teacher do in a TTP lesson? It has been focused also just now. I'm sure everyone sudah tahu kan. So now we are going to touch on help students visualize and record the process of mathematics by using Bansho. Okay, so banyak sudah kita buat TTP3. All this we have done, and now we are going to the next step, how to make sure student dapat membuat gambaran apa yang mereka pelajari. Ya, so saya akan cuba berkongsi dengan cikgu-cikgu berkaitan dengan Bansho. Okay, focus. The coming sharing will be focused on how to help students visualize and record the process of mathematics in a TTP lesson, how to develop a Nirage map, and what is assessment a TTP lesson. Kita akan buat esok. Ya, saya sudah pecah sepatutnya hari ini, tetapi saya fikir panjang juga tidak sempat kita buat. Okay. What is Bansho? Using Japanese board writing to develop students' maths problem solving skills. Yeah, that is what is Bansho. Okay, kita lihat Bansho. What is Bansho? Bansho is writing on the board. You don't write anywhere else, but whatever the student gave to you, you write on the board, ya, tulis di papan tulis, ya. Dan papan tulis ini, Bansho ini akan serve as a way to record the whole lesson of the day, ya. Dia akan merekod apa yang sedang berlaku dalam PDP hari itu. Okay. Why we use Bansho? Okay, Bansho ini adalah untuk membantu murid membuat gambaran dan membolehkan mereka mengikut Nirage. Nirage itu ialah discussion. In PTP, Nirage itu actually
Niarage is the heart of the TTP. So normally we say Niarage. Actually, Niarage is more focused on the discussion. So when you have the thing written on the board there, so the student can visualize and they can easily carry out the discussion, and they still can see their work and their students and their friends answer. Okay, so why also we use Bansho is it helps teacher to organize students thinking and discovering new ideas. Maksudnya apa ya cikgu murid itu nyatakan tuh, cikgu itu akan coba meletakkan dia di papan tulis untuk menyusun pemikiran murid di papan tulis, ya. Dan pada masa yang sama bila kita lihat di sana, ada kala murid nampak sudah dia akan ada discover idea yang baru daripada apa yang ditulis sudah. So serve as a clear record of student learnings for student to look back. So dia adalah macam satu record tentang pembelajaran murid untuk murid refresh balik, ya, sesi pembelajaran untuk hari tersebut. Ya. Kita lesson kita 1 jam. Adakala kalau kita tulis sudah, kita padam sudah, belum pun murid sempat salin, cikgu sudah padam, dia tidak ingat sudah apa cikgu cakap, ya. So kalau kita biar di sana mulai boleh dapat faham, dia boleh salin apa dia mau dalam notebook mereka. So it's easily for them to recall and to follow the lesson and to understand the lesson. Help students see the connection of different parts of lesson and lesson progression. Dia juga membantu murid untuk membuat kaitan di bahagian-bahagian lesson kita, kan ada banyak bahagian dia boleh mengaitkan antara satu sama lain dan untuk melihat ya progress pembelajaran, ya. Connect kemana sudah, setakat ni kemana sudah, is it akhir sudah, summary sudah, akhirnya apa akan terjadi, what is the best solution, nampak dari mula hingga ke akhir. Okay, so kita lihat yesterday, ini adalah video yang kita lihat. Kita lihat di atas tu cikgu akan letak problem mereka, ya, situasi, masalah matematik mereka, cikgu akan buat di bahagian atas, ya, kiri atas sampai ke tengah, di sana itu problem dia. Okay. Okay, then di bawah tu kita lihat organization dia, kan, di bawah itu yang student solution dia. Ya, murid A bagi solution dia tulis, kan, banyak kali kita lihat dia mencatat kemarin. Student B bagi solution dia tulis lagi, ya. Dan ini tak cukup tempat, dia naik lagi ke atas, ya. Itu sebahagian yang kuning tu semua adalah dapatan murid macam mana untuk menyelesaikan masalah tu. Dan akhir sekali itu adalah summary dia, ya. Apakah rumusan PDP dia itu? Okay. How? Consider where and how to write on the board. Use pictures, diagram, written words, mathematical expression, and etc. Okay, kalau kita hendak membuat bansho, kita mesti rancang lebih awal. Okay, ini part of the board, saya mau letak soalan. Nanti murid kemukakan possibility jawapan, saya akan buat ni, sini. Tak cukup, saya akan pergi bahagian atas kah, atau bahagian, kau mau mesti ada satu gambaran macam mana kau mau letak esok punya perbincangan bersama murid. Okay, so itu mesti ready. Okay, boleh guna gambar, diagram, words, apa-apa saja. Yang penting menulis di papan tulis, ya. What to write, apa yang perlu ditulis ialah problem, ya, masalah dia. Student solution, summary, okay, pendapat murid, student voices, okay, and important mathematical idea, ya. Itu biasanya ditulis di sini. Okay, itu yang kemarin. Okay, yang ini pun ada, ya, problem, extended problem, ada bahagian summary lagi. Ini video yang lain, example of bansho, ya. Okay, student solution. So biasanya bahagian problem tu akan disenaraikan di bahagian atas. Okay,
So di summary biasanya ini solution summary dia biasa di atas, kalau tak ada ruang carilah satu tempat yang untuk buat rumusan. Tetapi semua mesti ada ya. Problem, student, solution and summary. Itu sangat penting, 3 perkara. Okay. Ini adalah proposed structure of a writing. Ini cadangan lah kan. Okay. Problem dia related knowledge to problem ya. Ada kala kamu ada knowledge yang ada kait problem, kamu boleh letak di antara problem and student. Idea number 1, number 2 kita arrange saja, dan di akhir sekali itu dia ada summary di sana, ada latihan pun boleh, dan apa yang telah dipelajari. Ini adalah cadangan. Tetapi 3 benda yang penting itu ialah problem, student's idea, and summary. Okay, itu wajib ada. Kan boleh bagi latihan, boleh juga bagi tahu apa sebenarnya telah dipelajari. Okay, ini adalah research berkaitan dengan Bansho. In everything Japanese teachers choose to record on the writing board has a meaning and purpose, as it has been carefully planned in advance. Ya, dia bukan pikir apa dia mau buat dengan papan tulis. So dia sudah ada rough idea sudah ya, ada sudah bayangan macam mana dia hendak mengendali papan tulis dia di bilik, dan melaksanakan teaching through problem solving. Normally menggunakan Bansho untuk beri gambaran yang jelas untuk penyelesaian masalah murid ya. Okay, itu adalah dari Yoshida 1969. Lama sudah mereka praktis ini Bansho. So mereka jarang akan memadam ya apa yang ada di papan tulis ya, jarang. So apa yang ada itu dari awal hingga penghujung. Oke, sesi PDP itu akan ditulis dan ditayangkan kepada murid untuk memberi satu gambaran tentang apakah yang dipelajari pada hari itu. Oke. Nanti kita lihat sejak tarik-tarik itu video. Next, ialah student notebook. Oke. 2 perkara dalam PDP matematik ala-ala Jepun ya. Memang mereka suka guna Bansho kalau mengajar penyelesaian masalah, dan juga yang kita lihat nih selama ini kan video-video yang akan saya share nanti, cikgu boleh ada masa boleh sendiri tengok, nanti saya akan share next tomorrow. Semua ini memang ada notebook dan menggunakan cara untuk merekod PDP mereka menggunakan papan tulis yaitu Bansho. Okay, so dalam student notebook kita nampak di sini it's not just taking notes given by teacher. Itu notebook bukan untuk salin nota-nota cikgu. Notebook murid tu bukan salin nota cikgu ya. Kalau kita tidak kalau cikgu semua itu kenal cikgu Alice Kerling, sains barangkali dia buat sains notebook ya. Sains notebook dia, saya rasa ada ciri-ciri macam notebook matematik. Ini orang-orang Jepun nih ya, notebook murid. So notebook ini bukan untuk salin nota yang cikgu bagi ya. Dia adalah untuk record students thought and process of learning ya. Dia untuk rekod pemikiran murid ya, pemikiran dan proses pembelajaran murid. Dia adalah tempat untuk menulis problem dia, langkah-langkah menyelesaikan problem itu, untuk mencari solusi, idea, dan juga membuat refleksi. Itu adalah student notebook for mathematics untuk titik. So untuk notebook papan tulis
nggak boleh ada di ada di sana. Kalau kita whiteboard padam, then anything they learn, dia punya idea semua itu tidak. Paling bagus buat notebook. Okay, why? Kalau ada notebook, apa yang dia sudah itu, dia boleh murid itu terangkan, dia bawa notebook dia keluar sana, dia buka-buka juga dia tengok, baru dia terangkan, kan? So itu untuk explain ideas to others. Dan dia untuk recall what they have learned and to have a data for formative assessment. Maksud dia kan kita sekarang ni rancak hendak membuat pentaksiran bilik darjah. Macam mana kita hendak menilai kefahaman murid kita? Kalau mereka ada notebook, cikgu boleh baca apa mereka tulis dan di sana apa mereka telah conteng, apa mereka telah letak di sana jelas menunjukkan kepada cikgu penguasaan murid untuk pentaksiran bilik. Itulah penggunaan. We can get data, student perspective for formative assessment. Kalau cikgu nak buat secara besar, berpasang pun cukup. Mungkin okay. Ada lepas dapatan mereka. Ya, dia tak boleh okay. Just keep a writing book, tidak perlu cantik, ya. Yang writing book yang tahun lepas tidak habis pakai ulang. Director, dia orang boleh menulis sendiri, cikgu boleh cikgu itu suruh mereka untuk catat. Masa yang khas untuk catat masa mana. Kita dengar cerita macam not the so berkaitan ya masih oke kah suara saya sekarang? Cikgu Dedi, oke kah? Yang lain oke kah suara saya? Because Cikgu Dedi cakap suara saya tidak kedengaran. Ada Baru oke kah? Oke. Oke, oke, Bu. Bukan bos. Cikgu saja. Biasa-biasa saja, jangan posa. Takut saya, risau. Oke kan? Oke. Cikgu Dedi, I hope you can hear me clear. Oke. Mau habis sudah kita. Bersabar dulu sekejap lagi. Ada soalan? Oh, Puan tayang balik tadi. Oh, balik. Mimi, yang mau saya tayang balik. Ini kah? Ini? Oh, oke, sudah. Student notebook. Oke. Putus-putus. Kan oke, ada kalau ada gangguan talian, saya pun heran. Kalau selalu kan internet not strong, dia akan keluar warna orange sana di tempat saya. Dia bilang not good. Ya.
Okay. So any problem? Any question? Tadi soalan saya belum kamu orang tolong jawab. Perlukah cikgu semak notebook murid? Perlu? Type saja, ya atau tidak? Tak perlu buka lah, kesian. Tidak perlu. Ada lagi? Ada, mana tahu ada cikgu yang mau semak? Perlukah? Cikgu Lily cakap tidak. Okay, good. Kalau tidak perlu semak, bolehkah kita lihat? Tidak. Okay, I already mention kan, tidak perlu kan? Saya lupa apa saya cakap. Okay, how about, can we read? Boleh kita ambil notebook murid ni, kita baca, tengok-tengok, boleh? Ataupun itu rahsia murid itu sendiri. Kita cikgu tidak boleh tengok. Boleh. Why we can read it? Why can we read the student notebook? Mengapa kita boleh ni? Oh, tanya cikgu Daddy. Ya, dia suka guna kaedah notebook murid ni ya. Dia bilang dia tidak semak tapi untuk mengenal pasti tahap pemahaman murid. So, lain kali kalau boleh jangan guna whiteboard sudah. Suruh murid tulis di buku. Ya, supaya lain kali murid pun boleh rujuk balik apa yang mereka telah pelajari ya sebenarnya. Dan cikgu murid juga, cikgu boleh arahkan murid untuk salin apakah kaedah teknik kawan-kawan yang ada di papan tulis yang mereka rasa senang untuk digunakan untuk rujukan mereka ya. So notebook ini sebenarnya, thank you for all your answer Tanya. Notebook ini sebenarnya dia adalah like a diary, catatan harian. Kalau universiti dia macam menulis journal tentang apa yang dia belajar. Ya, sebenarnya ini sudah praktis di banyak negara, ya, Singapura, orang sudah sebenarnya. Ya, ini hanya satu perkongsian ya, kerana saya nampak di sini ada juga guru di Toran sudah guna kaedah ini. Tanya terbaik. Dan kalau yang belum mencuba boleh try out ini ya, kerana dia memang sesuatu yang sangat membantu murid untuk mengingat apa yang mereka pelajari. So notebook is something that is good. No need to ask them to use nice, yeah, just activity. Saya suruh murid itu tulis di belakang buku latihan mereka, ya, boleh. Tapi kalau murid rasa keberatan mau tulis sana, dia tidak mau cikgu dia selalu pergi baca, kan? So it's up to the teacher as long as the student can take any note, ya, right? Catat apa-apa yang mereka pelajari. Apa-apa pun bolehlah kan. Kalau cikgu ini lebih kreatif, sudah ambil buku lama, dia kasih decorate sedikit supaya mereka buatlah dengan guru seni dulu bersama murid untuk buat itu notebook dulu ya, supaya mereka selalu boleh guna. So tak kisah sangat dengan bahasa mereka, tak kisah sangat macam mana mereka tulis, conteng ke tak conteng ke, guna tulisan ke, guna gambar ke, tidak ada masalah ya. So apa-apa sahaja pun boleh. Okay? Ya. So ada Cikgu Hasnira, okay, ini link video ini nanti akan di-share, jangan risau. Kalau hari ini tidak dapat dengar, don't worry, memang ada rakaman dan akan dikongsi ya. So, this is the notebook. Okay, kita lihat sekejap. Ada saya mau show. Okay.
Boleh dengar kan saya cakap? Boleh dengar saya cakap? Boleh kan? Okey. Kita lihat sedikit, tidak full video ni mau 1 jam ni. Okey, kita tarik-tarik saja. Ini soalan dia yang cikgu tulis. Awal sudah dia bagi, ini bukan exercise book, ini notebook mereka. Dia suruh tampal saja bahan yang diberi itu di mana-mana supaya tidak hilang. Ya. Exercise book itu lain daripada notebook. Exercise book untuk buat latihan. Okay. Ini notebook mereka. Kita dapat lihat apa budak buat dengan notebook. Lebih bagus tu notebook yang garisan kan. Yang ni semua plain paper saja. Okay, at the same time kita boleh nampak bansho dia orang kan. Sebenarnya discussion dengan murid ini bahagian nirage actually. The heart of TTP. Ya. Boleh nampak bansho sudah? Boleh bos. Ya. Bahagian ni ialah solution budak yang dibawa tu. 最後に60数字で終わっているから前までは大分けてもいいかな12やってみてどう？簡単意外とすげえちょっと素人のだけで僕にada. Ya, ini rumusan. 22でしょそれで聞こえないの。はい。3が9で2かける3。これは10円玉。 20かける3 Okey. So cikgu kita nampak di sini memang nampak notebook murid dan juga bansho ya, macam mana cikgu guna bansho dalam kelas TTP ya. Saya tarik saja supaya kita tidak perlu watch 50 lebih minit. Video itu akan di-share juga supaya cikgu boleh lihat macam mana cikgu buat TTP ya. Cikgu Cipun buat TTP. Okay, last sekali. Summing up kita rumus. Okay, Bansho provides a comprehensive guide to help students visualize the process of Niarage. Ya, so Bansho ini memang membantu murid ya untuk membuat gambaran keseluruhan proses Niarage, perbincangan yang berlaku ya dalam bilik darjah, dan pada masa yang sama notebook murid digunakan untuk record students thinking, merekod pemikiran murid, and helps them to explain ideas to others, dan membantu mereka untuk menggunakan apa yang mereka tulis di buku itu untuk menjelaskan ya
pendapatan mereka, kepahaman mereka kepada kawan lain dalam bilik darjah itu. So itulah kedua-dua benda yang sangat penting ya, yang kita hendak gunakan bersama dengan TTP bila kita melaksanakan TTP dalam bilik darjah. So ada soalan, Cikgu? Ada soalan? Any question? Tak ada soalan, angkat tangan. Okay. Oh, tak angkat tangan maksud ada soalan lah kan? Tak angkat tangan ada soalan lah kan? Angkat tangan tu tiada soalan. Tak ada soalan, angkat tangan. Oh, kalau begitu semua orang ada soalan lah kan? Oh, okay. So kalau tidak soalan, kita call hari ini sampai sini sahaja pembentangan dari saya ya. Kalau ada silap salah kata, maaf ya, maaf banyak-banyak.